Wahai Umar, wahai Khalifah, pajan teuma tamulai geutanyoe taperingati tahun baru Islam? Neujaweueb lé Saidina Umar, "Meunyo ka neutanyong bak lôn, dari pat tamulai thon baru Islam, tamulai laju lagée meutuléh lam Quran." Kiban meutuléh lam Quran, Allah Taala ka lheueh neuciptakan perjalanan hari dengan nama bulan inoe dalam dunia. Allah mengawalinya dengan nama bulan Muharram, selanjutnya Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, dan lain sebagainya. Tanyoe tamulai bak buleuen Muharram. Bék lé taubah. Keu buleuen ka jeuet Muharram. Bak Muharram ju tacok taikot Al-Quran. Tapi nama thon geutanyoe bék thon Masehi lé. Tanyoe beuna kaedah udeb droe teuh. Islam berhak menguasai keadaan. Maka taboh nan dengan thon Hijrah. Timbul pertanyaan lom. Pakon man geucok keu nan thon barô thon Hijriah? Dari hijrah Nabi keuh, hijrah Nabi dari Madinah u Mekah, di sinanlah nampak pergerakan Islam yang sangat dahsyat hingga tarumpok rasakan lé geutanyoe uroe nyoe. Meunyoe saran nyang geujok lé sahabat kok jai ngu. Na ureuëng tanyong, "Boh ka, peue thon teuma taboh nan thon Islam?" Na nyang peugah geupakat boh nan thon nuzul Quran. Karena Nabi, tanyoe taturi Islam, lheueh Allah Taala geuangkat Nabi Muhammad jeuet keu rasul. Lheueh neupeutreun Al-Quran. Man pajan tamulai treun Al-Quran nyan bak buleuen Ramadhan. Berarti tanyoe tamulai thon barô Islam, tacok bak buleuen Ramadhan. Taboh nan thon nuzul Quran. Supaya nampak yang bahwa keberadaan Islam uroe nyoe memang sumber jih dari Al-Quran. Geujaweueb lé ureuëng laén, "Bak lôn na peundapat, sabab jajak peundapat, geulakée peundapat lé Saidina Umar. Na nyang peugah bék thon nyan taboh nan, na nyang peugah bék nuzul Quran. Peue cit, taboh nama Islam, taboh nama tahun Islam adalah dengan nama Isra dan Mi'raj." Na nyang boh nan tahun Mi'raj. Kenapa? Nampak kemuliaan baginda Nabi Muhammad. Sabab nyang tujuan jih untuk mengagungkan Nabi Muhammad beserta perjuangannya. Tidak ada dalam sejarah kehidupan dari nabi-nabi awai tok bak Nabi geutanyoe nyang na acara Isra dan Mi'raj. Taboh laju nan thon geutanyoe dengan thon Mi'raj. Geujaweueb lé ureuëng laén, "Meunyoe nyan thon taboh nan, takot-takot ramé that ureuëng geutanyoe nyang hana aman bagi. Pakon hana aman mé taboh nan thon Mi'raj?" Nyang geutanyong lé ureuëng laén. Meunoe, kejadian Nabi neu-Isra dan Mi'raj setelah terjadi penderitaan yang luar biasa. Meunyoe kejadian bak geutanyoe biasa, kadang han taterima. Berarti meunyoe tanyoe tapeugah, taboh nan dengan thon Mi'raj, kita mengungkap kesedihan yang timbul pada masa lalu. Kon ingat geutanyoe mantong kiban kejadian kesakitan, kehinaan, penghinaan yang dilakukan oleh masyarakat Taif, putra yang dipeulaku lé awak Mekah, dan lain sebagainya, kafé-kafé Mekah, sampai geutanyoe mandum payah taplueng, sampai geutanyoe mandum dalam kesusahan, takot na ureuëng nyang hana aman. Keuneulheueh buet dudoe geukheun lé Saidina Umar. Meunoe mantong. Bék panyang that lé geutanyoe tabahas, na sepakat geutanyoe tapeugét thon droe teuh, pakat geujaweueb lé ureuëng. Meunyoe pakat untuk tapeugét thon droe teuh, meunyoe neutanyong bak lôn selaku pimpinan rapat, lôn cok keusimpulan, thon barô Islam meunyoe jeuet bak geutanyoe, taboh nan dengan thon Hijriah. Pakon taboh nan thon Hijriah? Lheueh tateubiet dari Mekah tajak u Madinah, watée nyan kheueh Islam meugah lagée tarasakan lé geutanyoe uroe nyoe. Ureuëng ka setuju. Para sahabat-sahabat laén ka setuju. Meunyoe meunan neupeugah, boh ka jeuet. Ka jadi. Berarti thon barô Islam geumulai jih dengan nama Hijrah, geumulai bak awal buleuen Muharram. Ka inoe nyang peureulée tanyoe tanyong selanjutnya, kenapa mesti ada hijrah? Pakon na hijrah? Dan dari pat asal muasal terjadi hijrah? Adakah hijrah ini bahagian daripada agama ataupun bagaimana? Maknanya, adakah ada sumber yang ada dalam Al-Quran tentang persoalan hijrah? Silahkan buka Al-Quran. Cukup banyak ayat dalam Al-Quran, Allah menyebut kalimat dengan bentuk kalimat hajaru wa jahadu. Wa man hajaru wa jahadu fi sabilillah. Nyan le ayat modern-modern nyan. Artinya Allah sabe-sabe neupeugah, siapa saja yang berhijrah, artinya siapa saja yang mau menentukan pilihan untuk membela agama Allah, wa jahadu, berperang mati-matian, apa saja yang bisa kita jadikan sebagai jihad. Até geukheun jihad prang gu. Prang nyang rayeuk uroe nyoe kon prang ngon seunjata. Prang raya uroe nyoe prang pikeran, prang akidah, prang keuhidupan, prang peusoalan keujahilan. Nyoe nyang teungoh tapeulaku lé geutanyoe uroe nyoe. Dan buet nyang tanyoe peubuet malam nyoe adalah bahagian daripada jihad fi sabilillah. Karena inoe tapeuhabéh péng. Nyoe inoe tapeuhabéh teunaga teuh, tapeuhabéh pikeran, tapeuaman suasana, takorbankan nyang geutanyoe sayang demi untuk membela agama Allah, demi untuk tapeuseulamat peue atra nyang geupeuseulamat lé Allah ubé-bé, dan untuk tajalankan misi Rasulullah, yakni menyampaikan kebenaran, amar ma'ruf nahi mungkar melalui dengan ilmu-ilmu agama, lagée nyang tapeugét bak malam nyoe dan bak watée-watée nyang laén. Ka hijrah dari Nabi awai-awai hingga trok bak Nabi tanyoe, dan hingga trok bak tanyoe uroe nyoe, dan aneuëk-aneuëk tanyoe keu depan meunyoe na seulamat mantong, meunyoe gohlom kiamat, selama dunia belum kiamat, hijrah itu tetap berlaku dalam perjalanan dunia. Dan yang akan melanjutkan perjuangan hijrah besar-besaran nanti di saat mendekati kiamat adalah hijrah yang dilakukan oleh Nabi Allah Isa alaihi salam. Nyan hijrah besar-besaran. Hijrah yang dilakukan oleh Nabi Isa beserta Imam Mahdi untuk kembali berjihad, membela agama Allah, membela syariat Rasulullah yang sudah ditenggelamkan oleh musuh-musuh Islam. Na sabe teungku perjalanan hijrah. Nabi Adam phon nyang hijrah. Allah neucipta Nabi Adam dalam syurga beserta Siti Hawa. Lheueh nyan neupeuhijrah Nabi Adam keunoe donya siat lé Allah, supaya ngat penduduk, ngat meutamah penduduk dunia. Hana geupeuteutap Nabi Adam dalam syurga. Meunyoe teutap Nabi Adam dalam syurga hingga ngon uroe nyoe, tanyoe meusidroe hana lahé teuh. Sabab dalam syurga nyan kon teumpat berkembang biak. Nyang Allah Taala meujanji dalam Al-Quran, "Inni ja'ilun fil ardi khalifah." Lôn keuneuk ciptakan dalam donya lôn, lôn keuneuk peuduek idéh di ateueh bumoe lôn, kon inoe lam syurga. "Inni ja'ilun fil ardi khalifah." Saya akan menciptakan khalifah di permukaan dunia. Soe teuma khalifah nyan? Neupeugah lé Allah Taala daripada golongan manusia. Neukheun lé malaikat, "Ataj'alu fiha may yufsidu fiha wa yasfiku dima?" Ya Allah, adakah Engkau akan menciptakan makhluk yang bertumpah darah di ateueh permukaan dunia? Manusia nyan neupeugah Nabi nafsu dan lain sebagainya. Kon geuprotes lé malaikat, tetapi malaikat sayang neuthat kepada syariat. Kon hawa geupeugah nyan. Hana cit nyan. Teuma Allah Taala neupeugah meunoe, "Lôn ka lôn program, bék gata jak bantah, hai malaikat, inni a'lamu ma la ta'lamun." Hana dong lé ureuëng droeneuh. Dudoe malaikat geuiem hana lé geubantah. Man soe khalifah? Neujaweueb lé Rasulullah, nyang phon jeuet keu khalifah inoe Nabi Adam dan aneuëk-aneuëk keuturonan Nabi Adam trok bak geutanyoe uroe nyoe. Nyang peureulée geutanyoe tanyong, khalifah nyan kiban hi lé? Nyoe meuteuk di salah tatafsirkan, eunteuk salah peumahaman lom. Sabab na ureuëng gaungkan dalam donya nyoe khilafah macam lah. Nyang geukheun deungon khalifah, nyoe pat lam kitab nyoe na meutuléh. Ha, nyoe kitab. Ha? Nyang geukheun deungon khalifah, dalam hadis Rasulullah, watée neutanyong lé para sahabat, "Ya Rasul, khalifah itu siapa?" Neujaweueb lé Rasulullah, "Khalifah man amara bil ma'ruf wa naha 'anil munkar, fahuwa khalifatullah, wa khalifatu Rasulillah, wa khalifatu kitabullah." Lôn ulang sigoe treuk. Ha, nyoe kepada para pemuda, panitia nyang peugét acara bak malam nyoe dan kepada ayah-ayah kamoe bandum, para pimpinan-pimpinan keluarga nyang na di daerah nyoe khususnya, dan para keluarga, pimpinan keluarga nyang na di ateueh rhueng dunia nyoe secara umumnya, baik nyang na ikuti secara langsung lagée malam nyoe ataupun nyang na ikuti secara live streaming nibak malam nyoe. Lôn sapa ureuëng droe mandum nyang na ikot melalui media-media teman-teman geutanyoe, dengan media TikTok, Facebook, Instagram dan lain sebagainya, ada kala YouTube. Terima kasih yang telah berhadir. Geutanyoe tahadirkan diri malam nyoe siat. Tapeuhabéh paket teubieng sapo bék yo na teungku ka habéh paket. Meunyoe neupakat meulé-lé habéh paket, lé habéh paket lôn. Dan até habéh paket nyan kumita péng kuboh lom keudroe keu paket nyan. Hana ijak boh lé ureuëng laén. Pakon? Saya sedang berusaha untuk menggunakan media yang ada, menampakkan pada dunia yang bahwa kita juga bisa berjuang melalui media. Nan teupeue cupo? Lôn malam baroesa kupeutamong Islam awak Jepang sidroe ngon TikTok. Nan nonton kah? Nyoe kan kupeugah keu meu'um. Jih bahasa Jepang, lôn bahasa Aceh. Mangkiban hi ya biya, meunan nyoe. Poh 4 malam nyang kupeugah ilôn hana jiteupeue jih, ai peugah jih hana kuteupeue ilôn. Alah na ureuëng Aceh nyang jeuet bahasa Jepang dudoe trok Teungku Haji Jul, syedara tanyoe, trok Teungku Haji Jul, ureuëng syik ureuëng Aceh nyang na i Jepang, gobnyan ka treb geuthai Jepang, cukup brat lancar dengan bahasa Jepang, ka lagée ka jeuet keu bahasa hari-hari. Bahasa nyang hana tatong peugah tanyoe ka jeuet keu gobnyan. Trok gobnyan dudoe, telepon lé ureuëng nyoe, geutamong gobnyan siat, geupeugah haba dua krek, langsong ijih ipeugah dimeuucap. Itanyong bak lôn nan deubeuek, ipeugah bak awak laén, man di ureuëng laén geutelepon lôn. Abiya, nyoe bèk neuéh malam nyoe, neupeungon kamoe siat. Peue bak na awak seumah mata uroe neuk tamong Islam malam nyoe, meunyo na jawaban itamong. Peue teuma jawaban jih mita, itanyong bak kamoe, kamoe hana meutueng peugah. Berarti awak-awak kah mualah kupeugah. Masa nyan hana kateueng peugah? Nyan pertanyaan cék hana kateueng. Oh, kon cék abi abi bi tanyong. Peue teuma itanyong. Yang pertama itanyong bak kamoe, meunyo ék kamoe buktikan Allah nyan na, jih tamong Islam. Pertanyaan jih, adakah Tuhan itu ada? Kalau ada, Tuhan itu di mana? Nyan pertanyaan phon. Nyan itanyong bak droe kiban jaweueb. Berarti tantang tinggai Jepang nyang lah. Pasti tak salah gob. Pertanyaan kedua itanyong. Pakon dalam Islam Tuhan tok sidroe? Bak kamoe inoe Tuhan ramé-ramé. I kamoe barangkasoe jeuet keu Tuhan. Sabab makna Tuhan bak awaknyan, siapa yang bisa mendatangkan ketenangan, siapa saja yang bisa mendatangkan kebahagiaan, dia itu bisa dianggap jadi Tuhan. Nyan keuh jeuet awaknyan iseumah ureuëng ladôm. Soe nyang ék peuteunang jih, nyan jih ianggap ureuëng nyan Tuhan. Maka cukup le bentuk ketenangan dalam nyang na dalam dunia nyoe, ketenangan nyang semu, maka semua itu dianggap Tuhan. Nyang hireuen jih, pakon dalam Islam Tuhan sidroe. Memang ka ipelajari, ka iteumanyong-teumanyong katanya. Pertanyaan nyang keulhèe, pakon dalam Islam na haleue ngon hareuem? Pakon ladôm jeuet, pakon han jeuet? Pertanyaan nyang keupeuet, kenapa dalam Islam kaum perempuan disuruh, diperintahkan menutup aurat sekalian badan? Peuet boh pertanyaan nyan ipeugah, meunyoe na ureuëng jaweueb dan iteurimong jawaban, logika deungon pikeran, itamong Islam. Alhamdulillah, ngon doa ramé-ramé, deungon, peue nan nyoe, keusabaran, nyang ka tameupeuingat-peuingat, bék na nyang teubiet untuk tadampingi, bék bungéh-bungéh teuk. Walaupun dalam keuadaan hék, paket habéh, keusimpulan tan, lôn peugah, bék na teubiet-teubiet, na saba. Meunyoe neupeugah lé ureuëng droen jra ka neumeujaga, ilôn pih cukôp jra ku, ka 3 minggu hana kuéh. Nyoe malam nyoe hana taéh lom, hana peue-peue. Untuk kebaikan, bék rugoe tanyoe tameubermedia. Gunakan media untuk kebaikan. Sehingga ilôn lôn peugah, dan nyoe malam nyoe lôn peugah bak ureuëng droen nyang na HP na saboh-saboh. Istilah meunyoe teukeudi nyang ikheun putra nyan komen, teng, ilôn hana kuteupeue nan idong. Artinya, komentar-komentar bak media nyoe, bék neukomentar nyang kon-kon, walaupun neukheun deungon bahasa Aceh. Na ureuëng hana jiteupeue bahasa Aceh, ditranslate, ijak mita ngon untuk itanyong, peue teuma lé maksud ituléh nyoe. Dudoe iterjemah dalam bahasa droe, brok nan teungku, bék tamusu nyang hana peureulée, bahkan até reuloh han treuk kan geutanyoe, nyang reuloh nilai agama geutanyoe. Nyoe kon. Lôn malah nyan lôn peugah, nyoe bék neukomen nyang gét-gét. Meunyoe soe nyang komen nyang hana-hana gét, nyoe kublokir kupeugah. Bék nyang pép-pép keunoe lôn kheun. Sabab na ureuëng laén nyang ban trok ka hana puna ni karena ka brigade geuh. Ureuëng Aceh di ureuëng leubeh tinggi, meupungoh hanjeuet leubeh gob. Ureuëng Aceh hanjeuet leubeh pungoh gob, beuleubeh tanyoe lam kawan. Na tadeungoe ureuëng teungoh bungéh, teungoh brat geuh. Oi kah ka peupungoe-pungoe droe keu ngon lôn. Na ka ci timang padub pungoe kah ngon kutimang pungoe lôn. Ikah barô keuneuk pungoe, ikée barô keuneuk puléh. Nyan ban di ureuëng Aceh, pungoe bék leubeh gob. Na nyang meunan, ladôm. Dudoe lôn peugah ilôn neumeuseulaweuet, meuseulaweuet mantong nyang hana teupeue komen pula laén neumeuseulaweuet mantong neutuléh, "Masya Allah, Subhanallah, Alhamdulillah, ya Allah neubri hidayah, Sallallahu ala Muhammad," meunan-meunan mantong neutuléh. Tiba-tiba, alhamdulillah, dudoe geutem ucap dua kalimat syahadat. Artinya, media ini bisa kita gunakan untuk menampakkan nilai-nilai agama. Nyan keuh jeuet, nyoe acara santôn-santôn aneuk yatim bunoe kon. Pakon lôn peuleumah bak media, kon keu ria ku, kon kampanye, kon nyoe kon jih. Tetapi, kita sedang menampakkan dakwah menurut masa lagée masa uroe nyoe. Kepada adik-adik ulôn tuan, kepada para pencinta alam maya, berkomentarlah yang sehat. Bék neupeugét konten-konten nyang jeuet keu malée agama, hai syedara meutuwah. Hadirlah bermedia yang sehat. Ilôn lôn peugah lom bak ureuëng nyoe, ilôn pat nyang na beuet, lôn ék engku adak bak HP nyan. Kadang-kadang meuteumé teukeudi pai lôn man HP, deuh lôn nyang na ureuëng seumeubeuet, nyan lôn tamong lôn gabong laju. Walaupun kadang hana lôn rumpok deungoe, lheueh lôn udeb nyan ka meuhim, ka deuh lôn inan, lôn cok HP lôn peuduek. Sabab ilôn teungoh lôn peugah haba ngon jamé. Man keupeue teungoh ikot Abiam nyang hana deungoe. Ilôn teungoh kupeuleumah bak kaphé, ka meutamah ureuëng sidroe treuk, yaitu lôn nyang lôn dukong acara beuet. Pat nyang na beuet neutamong. Hak ék neudeungoe kadang idroe teungoh na buet neuh. Bah meunan ni keudéh, abéh pakét geutanyoe. Ingieng lé kaphé nyang na i luwa nanggroe, ataupun kaphé nyang teungoh ibileueng ureuëng Islam, dub na le ureuëng dukong agama, dub na le ureuëng dukong konten salawat, nyang dukong konten Qur'ani, tilawah, dan kebaikan-kebaikan nyang laén. Igob peunasaran ni. Bék tanyoe ban deuh beuet ka tateubiet. Bahkan na bahasa lom dari ureuëng nyang han sép peuleueh lahé, ijak peugah, "Peue seumeubeuet bak HP, seumeubeuet deh kai balée." Pakon? Yoi, kop mengganggu jih. Nyang ku Iblih lawét nyoe. Nyang kon ureuëng Aceh, ata kubaca apa-apa laén, kon awak Aceh. Man putra ituléh, ituléh, peue seumeubeuet bak HP. Man bahasa Aceh ko ituléh, ilôn yakin ku jih kon awak Aceh. Na meurunoe bahasa Aceh. Ha, tadukong nyang buet gét. Makanya uroe nyoe kan na udeb bacut-bacut teumpat. Pat nyang na acara, soe nyang peugét-peugét dikeudeh. Ka na acara santunan aneuk yatim, beungoh uroe raya, ka na ureuëng peugét santunan aneuk yatim di meuseujid. Gara-gara geukalon-kalon bak HP. Meunyoe andai kata hana tapeuleumah sapeue putra keuneuk kalon. Óh lheueh nyan aneuk manyak nyang nyeb-nyeb tanyoe, ijih kon péng peureulée. Nyan sinyak cut tanyoe nyang lhée yatim ngon nyang dong bak sagoe nyoe. Nyan nyang ubeuet, nyang tulot, ijih hana peureulée péng. Até tajok péng, tajok amplop, ikalon teuh geutanyoe. Dudoe icok amplop nyan ijok bak kak, hana peureulée jih. Ijih nyang na dalam pikeran, ya ayah pajan geuwoe. Até ikalon yah gob, yah jih ho. Dan nyang peugah ka meuninggai jih, han teungoh bayang meuninggai. Kak nyang muphom deungon yatim langsong iklik. Watée iteupeue droe yatim, lheueh salam tanyoe, brok rhot meutai. Dia membutuhkan kasih sayang. Nyang keujeuet lôn peuaman siat. Lôn tanyong padum droe keu droe keuneuk lhée ya biya. Nyoe soe adék nyang ubit. Nyang sidroe treuk pat geupeuleumah treuk nyang bajée dongker nyan. Nyang keujeuet lôn yue hôi. Lôn lakée meu'ah bak aneuk miet laén, pakon, jih dudoe na lôn duek lôn peugah haba, lôn dong inan lôn peugah haba siat, karena gobnyan mungkin sangat merasai kegundahan. Nyang laén biasa-biasa. Hai ladôm aneuk yatim na nyang ka rayeuk, na nyang ubit. Ha, teutapi nyoe di awak nyoe teurasa that. Peue keuh ban meuninggai ayah ataupun pakriban, lôn hana muphom. Yang jelas, nampak daripada pandangannya, nampak daripada matanya, dia membutuhkan, putra nani membutuhkan kehadiran orang yang bisa mencurahkan perasaan. Lôn peutimang siat. Man pakri neutu'oh droeneuh Abiya, ilôn ka biasa mak ngon aneuk miet model-model nyan. Seulama dalam 8 thon nyoe di Hidayah, lôn kalon, lôn kalon awak nyoe Hidayah, na peusoalan droe. Kadang-kadang teungoh tapajoh bu ladôm si nyang bata-bata na, peubit-bit, pura-pura, si ijak, Abiya bi bu dua nyoe. Hai, peue ka peukaru lôn, kajak aju keudeh ka pajoh bu. Hai, ku idong bu ideh bu droeneuh. Nyan geucuba lôn lé Allah. Meunyoe teungoh paih ulée, teuék tapeureumeun, meunyoe hana, ka payah talakée pasoe lam kupiah. Hai teungoh hék-hék teugadang, tapi hana pat tadeuet, adak tadeuet hana yoi. Abiya bi bu dua nyoe. Hai kajak ju keudeh u rumoh, kalakée bak bunda ideh, ideh bak bunda, bunda teungoh geumagun nyoe ka masak, ka geumé keunoe ideh ka pajoh ju. Ya ubit-bit nyan hai item pajoh bu bak dapu umum jih. Jih beupajoh bu i dalam. Nyang brat, nyang brat keuböh lam kawan, meuiam hai item, beu-oi rhah pingan. Bojok pingan ngat taboh lom bah. Bojok pingan jih Abiya boh. Ilôn hai ku. Ami ilôn, ilôn hai ku aboh, bèk na boh, bèk na boh lam pingan. Kiban cit, neupeuhab ju aboh ha. Hana kualakée le that bi beuka. Ka keupayah tapeuhab, meunyo hana han le tapajoh bu. Iyok-yok tabak. Bike paih-paih that ulée. Lôn anggab ata nyan peunan geucuba tanyoe lé Allah. Artinya sedikit banyaknya saya paham, kon ka lôn tupoh that. Lôn sedang, lôn juga sedang berhijrah. Teungoh lôn benarkan cara tangani até lôn. Maka meunyo taneuk peugah masalah persoalan hijrah nyoe terlalu panjang. Dan sebab dengan hijrah, kiban cara hijrah nyoe bak beutôi. Sebelum kita berhijrah yang sebenar-benarnya, maka hijrahkan dulu hatimu, baru kamu bisa membawa anggota jasmaninya. Meunoe nyang lôn peugah, mak. Nyoe mandum tanyoe nyang na lam donya nyoe hana treb lé ka maté mandum ka. Kadang cit meuninggai malam nyoe, kadang meuninggai ukeue-ukeue nyoe. Teukeudi na acara lagée-lagée meunoe, beurôh tanyoe ureuëng dukung. Deungon cara droe nyang na mudah bak geutanyoe. Dan panitia nyang santôn aneuk yatim bék neupiôh. Malam nyoe ka tajok seudeukah bacut-bacut sapo, tajok ija krong sikrek-krek sapo. Nyoe pajan tasantôn lom tho ukeue treuk. Oh na biya bak 10 Muharram, kamoe Matang Kuli, kamoe daerah Perak nyoe na. Man sithon dua goe. Awai nyoe dua goe imeubloe lam sithon. Kongkot. Man pakiban cara, nyoe panitia nyang kana bék lé tatret. Panitia nyang kana bék lé neumundur. Neupeukong. Kita saling berbagi, wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa. Tameubantu-bantu. Neumeuripée-ripée péng 10-10 ribée sapo sibuleuen sigoe. Ramé that ureuëng inoe Matang Kuli nyoe. Lam gampông tanyoe sabe keudroe-droe teuka na thé, keutua peumuda neukelola beugét. Watée na acara-acara peunteng ataupun tadeungoe aneuk yatim hana breueh i rumoh, hana bajée sikula, tacok péng nyang kana nyan tajak jok. Nyan barô tateuoh bina ureuëng nunggu. Nyoe kon, na neudeungoe, na, ilôn na lôn baca beurita baroesa. Kana beurita nyang ipeuleumah bak TV, ipeuleumah bak api rata sagoe. Na sidroe mahasiswi lheueh pat daerah hana gét lôn tupat, irumpok i teungoh dimé sabu. Paket sabu-sabu, aneuk dara ipeubloe sabe. Dudoe idrop, kareuna ka salah ka idrop. Watée dipareksa lé ureuëng nyang drop, ipareksa lé peulisi, itanyong pakon kah kajak mé sabe. Sira iklik ijaweueb, "Lôn, lôn kumeukat sabe nyoe teupaksa." Pakon teupaksa? Péng kuliah hana ngon lé lôn bayeue. Nyang peurtama, péng kuliah lôn nyang paleng peunteng dalam udeb lôn. Lôn ayah lôn hana lé, tinggai mak lôn dalam keuadaan brat sakét. Lôn keuneuk mita péng, lôn mé mak u rumoh sakét hana péng lé. Maka lôn uroe nyoe adak idrop ka siap. Lôn meukat nyoe keuneuk jak peuubat ma ku. Ilôn ka sabe-sabe kupeugah masalah nyan. Kon jeuet teungku kon tajak bela jeuet. Nyang salah teutap salah. Nyang hireuen geutanyoe, pakon na ureuëng Islam ngon geujak peuubat ma geuh, payah geujak peubloe ata hareuem. Ho ka ureuëng Islam lam donya nyoe? Nyoe nyang hireuen ku ilôn. Bék neujak kheun keu gob neujungkat keueng barang-barang ka ho. Kon tajak bela buet salah. Yang salah tetap salah. Hilangkan kesalahannya. Selamatkan orang yang bersalah. Sabab ureuëng peubuet salah nyan kon galak geuh. Geuteupeue resiko tamong peunjara lam donya. Uroe kiamat gobnyan geuteupeue sidesya geuh tamong neuraka. Teutapi toh aneuëk nyang hana sayang keu ma. Ilôn kon tieb malam kupeugah that-that thot. Karena nyang kungieng memang lagée-lagée thot. Meunyoe neutuoh peusoalan Aceh uroe nyoe kan, singoh beungoh meunyoe na watée neucok honda, neupeudeb moto, neucijak lé bak, bukon bak lapas. Neucijak bak peunjara. Neuci meureumpok neukalon syedara tanyoe nyang na lam peunjara. Neutanyong bak ureuëng nyan, pakon droeneuh thot keunoe lam peunjara? Pakon neudrop lé polisi? Masalah BO sagai. Geucue péng gob 200 ribée. Pakon? Aneuëk di rumoh sakét. Lé ureuëng po péng hai peumah. Pakon droeneuh ceumeucue? Lôn cue kaméng gob saboh. Peue sabab? Aneuëk lôn dalam keuadaan hana makanan. Boh geuceumeucue kaméng geucue. Padum péng. Geujak meujudi, kareuna geulakée bak ureuëng laén pih han ibi. Nyang na cara geutanyoe tacaci maki gob, takheun keu gob barangkapeue, tapi geutanyoe hana pernah hadir untuk membantu mereka. Bék tajak peusama udeb tanyoe ngon udeb gob. Bék tapeusama keukuatan iman tanyoe ngon keukuatan iman gob. Geutanyoe na tajak beuet, alhamdulillah, na peumahaman geubri lé Allah Taala, geubri keusabaran. Nyang ék saba lé gob, han ék tasaba lé geutanyoe. Nyang han ék tasaba lé geutanyoe, kadang-kadang ék saba lé gob. Udeb nyoe teungku saling berbagi. Nyoe lôn peugah lagée nyoe kareuna ka keujadian lom. Meumalukan. Na ureuëng ikheun lom, asai ka idrop ka peuubat ma. Nyan cukup brok awak komen nyan ku. Idrop bang kubaca komen nyan brok si akai ku. Ya Allah, tangku Nabi beu idrop jih. Keupeue na meudoa droe Nabi beu idrop gob? Hana itong rasa persoalan gob. Aneuëk yatim nyang manyak-manyak bunoe, nyang agam na peusoalan droe, nyang inong na peusoalan droe, nyan aneuëk ureuëng. Maken treb awak nyoe rayeuk i, watée rayeuk peureulée keubutuhan. Meunyoe panyang umu mak, imak jeuet keu ureuëng tuha. Ureuëng tuha nyan seuréng sakét makét. Nyang agam-agam hôi jak mai rumoh sakét péng itan. Nyang inong-inong peureulée pakaian, péng itan ureuëng bantu han. Keuneulheueh buet lagée keujadian tabaca bak media, ada aneuëk Aceh nyang menjual diri. Kenapa? Sabe-sabe alasan terpaksa. Pakon ikheun terpaksa? Karena mereka tidak kuat dengan kekuatan agama. Pakon hana kong agama? Hana soe peubeuet. Iya hai awai meuninggai hana soe jak jok dayah. Peungalaman i hanseb hana ijak sikula kareuna hana péng yah i ka meuninggai. Mak i ureuëng gasien. Nyoe uroe nyoe ci beudôh. Meunyoe biet geutanyoe nyoe ureuëng Islam nyang kuat, mari kuatkan kebaikan. Cara ramé-ramé, tameuripée-ripée. Peue laén ék agoe tapeugét. Pakon bak peuseulamat ureuëng ka hai. Yang Rasulullah ciptakan dalam hijrah adalah menyelamatkan moral manusia, bukan menyelamatkan dunia. Kon geujak seulamat kehidupan. Beurangkapan tapeuseulamat kehidupan. Meunyoe agama belum terselamatkan, kamu tidak akan pernah ada kehidupan. Nyan judul udeb tanyoe. Masalah baroe jih. Watée Nabi neuteubiet neujak hijrah, karena persoalan yang sangat parah yang dirasakan lé ureuëng Islam watée nyan. Hanjeuet seumayang lé, hanjeuet lé geuibadat, sapeue hanjeuet geupeubuet lé ureuëng Islam nyang na di Meukah. Akhirnya, trok sahabat geujak teumanyong, "Kiban cara, ya Rasulullah, nyoe hanjeuet taibadat lé. Nyoe keu nyoe persoalan, adak han saban lagée nyan, tanyoe juga na susah, berkeluh kesah dan lain sebagainya." Tapi Nabi ka lheueh geupeurunoe geutanyoe cara berhijrah, dan geutanyoe juga tahijrah nyang bék salah tujuan jak. Lagée syedara-syedara tanyoe geuteubiet lam nanggroe geujak meuranto meusaboh nyan duek. Ureuëng Aceh na di Malaya, na di Amerika, na di Arab, na di Brunei, na di Australia, na di Norway, na di Swedia, na di Belanda, na di Inggris. Meusaboh nyan na ureuëng Aceh. Pakon gobnyan geujak meuranto? Dikarenakan hana kehidupan nyang bisa geupeutheun droe inoe gampông. Tanoh blang geuh hana, ayah geuh ka meuninggai, gobnyan ureuëng gasien. Ha, keuluwarga geuh pih ureuëng gasien, keuneulheueh buet Teupaksa cit geubeudôh geuteubiet, geukubah beuet-beuet, geukubah sikula, putôh sikula, putôh beuet, gara-gara hana péng ngon peutheun udeb. Gobnyan ka rayeuk geuh memang. Meunyo geujak meuranto ka geutanyoe jak, pakon geujak meuranto han geupeutamat beuet, adoe geuh gampông pih lakée jak beuet mak hana péng. Lôn teungku, nyoe nyang kupeugah nyoe kan, kon kujak karang haba, karab klo punyueng kubak kudeungoe that-that thot. Até trok ureuëng keudeh u dayah geujak mé peusoalan, geujak meungadu, payah tagosok dada ngon. Nyoe teungoh buleuen Muharram, buleuen gantoe kitab. Meunyoe na aneuk yatim daerah geutanyoe nyang hana péng mak, lusa teungku ka iwoe gampông. Neu-eu keuh. Glah limong jih han jak beuet lé. Pakon? Kitab ka meuhayum. Ilakée bantu, hana iteupat lakée bantu. Bak gurée kadang han ijeuet peugah. Teukeudi meunyoe ipeugah gurée nyan pih kadang hana mampu. Kon lé buet iwoe gampông, ijak peugah bak mak. Mak, ilôn nyoe ka gantoe kitab barô, ka buleuen Muharram nyoe. Nyan, neumeutuwah peue kitab aneuk ka kabeuet. Alhamdulillah, mak, ilôn ka kubeuet Mahli nyoe. Alhamdulillah, neumeutuwah na kudeungoe-deungoe nan Mahli nyan, berarti ka trok bak kitab nyan ka kabeuet. Ka, mak. Man ka kawoe goe. Mak, ilôn peureulée péng lôn neuk bloe kitab nyan. Padub neuk yum kitab nyan. Meunyoe mandum, mak, untuk keupeurluan kitab ureuëng glah limong, habéh péng, mak, leubeh kureueng 2 juta. Adapun adak kureueng bacut, ipeugah lagée na nyang kitab murah-murah. Kon cetakan Arab, kon cetakan Beirut, cetakan nyang na di Indonesia. Ét jeuet ibaca. Leubeh kureueng, mak, yum kitab bandum, Mahli, Tafsir, Sirajut Talibin, Tahrir, dan kitab-kitab nyang laén nyang lôn peureulée untuk lôn ék i balée, bék hana lôn teupat simak. Habéh péng kadang, mak, meu 2 juta. Péng buleuen, mak, pih gohlom kubayeue, péng Muharram ilôn hana kujok. Meunyoe teukeudi, mak, meunyoe na péng tabloe kitab ilée. Ah, geuklik mak. Han geuklik keu jih. U likot gak klik bak dapu. Lôn, mak, kan, nyoe ada kupeugah nyoe nasib droe ku. Até yatim ku jameun meuninggai ya. Kulakée péng bak mak, ubé raya geuklik mak lôn, hana péng geuh. Nyoe uroe nyoe kucok awak nyoe sidroe sapat nyang ka ék, nyang ka trok-trok u dayah. Lôn cuba, lôn paksakan, bék sampai na aneuk yatim uroe nyoe nyang ikeue mata lôn lagée nasib lôn baroe jih. Rab payah plueng cit lôn i dayah. Adoe lôn lhée droe yatim. Nyang deuh bak mata lôn, lôn jak meuranto. Neudhôt lôn. Peue makna neudhôt? Neulawan pikeran lôn lé Abu Imudi. Neutanyong lé Abu, "Teuh lôn lakée idin lôn nak meuranto." "Ho keuneuk jak?" neutanyong lé Abu. "Lôn jak meuranto, Abu." "Keupeue?" "Hana péng lé Abu. Awak nyoe ilakée balek u dayah. Seudangkan mak hana péng." Hai aneuk meutuwah, meunyoe teukeudi meulagée nyan kapeugah bak lôn pih hana péng cit. Lôn pih kon ureuëng kaya. Nyoe dum masalah teuh hana ngon tabayeue lom. Teuma meunyoe kah kapeugah alasan ka nak mita péng, ka neujak beuet ka mita péng, ngat jeuet ibeuet adoe keuh. Meunyoe biet jadeh na péng bak kah nyang meuranto nyan, kamé lôn-lôn, bi lôn pih cukup jai peureulée péng keu lé Abu. Nyan inan leumoh lôn hana jadeh lôn meuranto. Na meudeh ka jadeh lôn jak. Ha, kitab beuet fotokopi, kitab Tuhfah watée nyan fotokopi. Pakon fotokopi hana ngon bloe kitab asli. Geuseuôt lé mak aneuk yatim ataupun aneuk ureuëng, ma ureuëng gasien. Ijih gasien jak beuet item, yah nyang hana péng, ma nyang hana péng. Nyan até ipeugah yum kitab lagée nyan geumeungieng-ngieng mak ngon yah, inan teupeue geujaweueb lé mak. Hai aneuk meutuwah, meunyoe dum nan yum kitab aneuk, ka saba lé aneuk meutuwah. Nyoe kujak tumpah-tumpah ngon ayah kami nyang mantong na ayah hai. Ataupun meunyoe jih yatim, hai aneuk meutuwah, ka saba ilée. Nyoe kujak tumpah jak u blang, kutumpah-tumpah bak ureuëng. Ah, teuka na péng teuka tabloe kitab. Meunyoe yum kitab kah 2 juta nyoe, adoe keuh ka lhée, ka 3 minggu ilakée Quran rayeuk. Adoe keuh ipeugah ka beuet Quran rayeuk. Hana meuhai aneuk Quran rayeuk nyan. 80 ribée ipeugah lé ureuëng, ataupun 100 ribée. Hai aneuk meutuwah, kitab 100 ribée, Quran 100 ribée hana ngon kubloe. Kiban cara kubloe kitab kah nyang 2 juta? Klik yum, laén hana jawaban. Ka keumoe. Dudoe ka na péng, jak bloe kitab. 3 buleuen keumudian barô na péng, mutang-mutang ka bloe kitab. Watée ibalek u dayah, gob ka jiôh ibeuet. Ibeudôh aneuk yatim nyan pinah dayah. Nyan teungku persoalan. Sampai kapan? Sampai kapan? Nyoe ata nyoe tanyoe biarkan. Dengan momen hijrah kali nyoe, ci peuseulamat pikeran ilée beugöt. Tanyoe mandum keupingin masuk syurga. Sebelum sampai ke syurga, simpan pikeran geutanyoe di dalam syurga. Sampaikan hati dulu kita, hati kita dulu ke syurga. Meunyoe ka taniet tamong syurga, tatu'oh kiban cara tamong syurga. Meunyoe tanyoe han tatem tamong dalam neraka, maka simpankan, yakinkan dengan hatimu, jangan lagi berbuat dosa. Tanyoe nyoe mandum rencana, tarencana ngon han tarencana, pasti geutanyoe akan trok dalam alam barzakh. Kiban cara tanyoe trok lam kubu? Meunyoe peureulée teunang udeb lam kubu, sigohlom maté, cok pikeran keubah dalam kuburan ilée. Makna jih, kita akan tahu apa yang mesti kita lakukan di dunia demi keselamatan dalam alam barzakh. Saidina Umar geupeugah, "Ad-dunya khuliqa lakum." Allah Taala neupeuna donya nyoe keu geutanyoe manusia. "Wa antum khuliqa lil akhirah." Tanyoe manusia geupeuna lé Allah Taala kon untuk dunia. Dunia diciptakan untuk kita. Artinya, lakukan apa saja dengan dunia ini. Tapi ingat, kamu bukan milik dunia. Kamu milik akhirat. Tanyoe geupeulahé sagai donya lé Allah. Donya nyoe teumpat geupeulahé. Tanyoe nyoe khalifah. Soe khalifah? Man amara bil ma'ruf. Orang yang memperjuangkan amar ma'ruf nahi mungkar, yang terus mendakwahkan kebaikan, dialah khalifah Allah. Diangkat hana diangkat, Allah Taala ka geuangkat. Ayah khalifah bagi pimpinan keluarga. Ayah khalifah bagi peurumoh ngon aneuk. Ma khalifah bagi lakoe, bagi keluarga. Mandum tanyoe khalifah. Soe khalifah? Orang yang menyelamatkan amar ma'ruf nahi mungkar. Kamu itu khalifah Allah, kamu itu khalifah Rasulullah, kamu itu adalah penjaga kitab Allah, yakni Al-Quran. Maka oleh karena demikian, mari sama-sama geutanyoe berjuang menyelamatkan kebaikan. Mari geutanyoe sama-sama berjuang melawan yang namanya kejahatan. Jangan hancurkan orang yang berbuat salah, tapi hancurkan kejahatan. Rasulullah neubeurangkat keudeh u nanggroe Madinah, kon geujak prang ureuëng Madinah, tapi Rasulullah neujak lawan kekufuran nyang na di Madinah. Ngon peue neujak? Deungon keulembutan, deungon peurasaan. Meunyoe kafé rata sagoe na, tetapi dengan akhlakul karimah, akhirnya ureuëng nyan geuteurimong kehadiran Rasulullah nyang geuistilahkan dengan kaum Muhajirin nyang jak dari Mekah. Pakon geuteubiet keudeh? Karena perintah Allah. Treun Jibril geujak peugah, "Muhammad hana alasan hanjeuet ibadat." "Ya ibadiyalladzina amanu," perintah Allah kepada manusia yang ka beriman, "Hai hamba Lôn nyang beriman, inna ardi wasi'atun, luwah that donya Lôn," geupeugah lé Allah. "Muhammad, bumoe nyang Allah Taala peugét kon Mekah tok, luwah that donya-donya laén dum. Na nanggroe laén dum Muhammad nyang jeuet ibadat, perjuangkan Islam. Man ho Lôn jak, maka gata beurangkat u Yasrib." Baru Nabi neujaweueb, "Tanyoe tateubiet u Madinah." "Fa iyyaya fa'budun." "Pakon ya Rasulullah bèk tajak u Madinah? Jiôh that." "Fa iyyaya fa'budun." Allah Taala geupeugah teutap tanyoe payah taibadat. Meunyoe memang hana lé teumpat taibadat di Mekah, tanyoe ka payah tamita nanggroe laén. Nyan teungku jawaban keu geutanyoe. Meunyoe tujuan tateubiet taneuk jak ibadat, tujuan tateubiet taneuk peuseulamat agama, silahkan keuluar. Meunyoe taduek di gampông hanjeuet taibadat, mantong luwah that glé Tuhan, cok parang jak cah. Nyang peunteng tanyoe bèk tapeubuet maksiat keupada Allah. Seumoga nyang tanyoe peugah malam nyoe meunjadi bahan reunungan ala kadar meubacut. Wajéb tapeubeutôi tauhid, berhijrahlah kepada tauhid yang benar. Artinya, sikaplah tawakal kepada Allah. Bèk taharap jiôh that daripada nyang kon harapan bak Allah. Óh lheueh nyan geutanyoe beutameumaáh-maáh lam gampông, bèk gadoh tameudawa. Bèk tameudendam-dendam, bèk tameupeugé-peugé. Bèk tanyoe beu-beu kali dawa saboh ma saboh yah. Inoe lam donya nyoe tanyoe ad-dunya mazra'atul akhirah. Duek lam donya untuk pangkai uroe kiamat. Beurangkasoe mantong nyang peureulèe beuseulamat uroe kiamat, bèk peugét masalah lam donya. Soe nyang jak keudeh u akhirat? Siapa pun yang pernah hadir ke dunia pasti hadir bak uroe kiamat. Kalau kamu tidak ingin bermasalah di akhirat, maka jangan buat masalah di dunia. Kalau kamu ingin selamat nanti pada hari kiamat, selamatkan agamamu dan imanmu di dunia. Nyan tugas. Semoga Allah Taala geubri kemudahan, semoga Allah Taala geubri kekuatan, semoga Allah Taala neutulông geutanyoe uroe dan malam, bèk lé tameupeugé-peugé, bèk lé tameudawa-meudawa, bèk lé na di antara geutanyoe nyang hana seumayang, karena ureueng hana seumayang nyan han geubri pertolongan lé Allah. Takheun lé geutanyoe, meusigoe pulan jih hana seumayang, göt agoe udép jih, nyan kon göt. Teungoh geupeuulok-ulok lé Allah, teungoh geupeulurok. Ha, Fir'aun baru jih kubra kaya, hana maté-maté. Dudoe geuculok lé Allah Taala lam ie baru maté. Geupeulurok. Ha, ureueng hana seumayang han geutueng lé Nabi, han geutueng lé Allah. "Man tarakati sholati amidan faqad bari'a zimmah Muhammad yaumal qiyamah." Beurangkasoe mantong nyang han tem seumayang lam donya nyoe, teungoh uroe kiamat Nabi han geumeureumpok ngon geutanyoe. Beurangkasoe jih geutanyoe han geumeureumpok lé Rasulullah. Mai lôn na kusantôn yatim malam nyoe, han sép ngon santôn yatim meureumpok Nabi. Sabab untuk cok syafaat Nabi Muhammad uroe kiamat nyang geujok lé Allah Taala meulalui Nabi Muhammad, nyang peurtama maté-maté beuseulamat iman teuh. Nyang keudua, tanyoe bèk tinggai seumayang. Nyang keulhèe, akai bèk brôk lam donya. Nyan syarat utama. Soe nyang galak that mita paké lam donya nyoe, han meurumpok deungon Nabi, sabab Nabi hana geupeurunoe meunan. Meunyoe ureueng kayém paké nyoe ubena brôk até na bak jih. Meunyoe ureueng hana geuseumayang nyan keujahatan luar biasa na bak nyan. Óh watèe hana geuseumayang han geupatéh lé na Tuhan. Keupeue tapeugah droe ureueng Islam nyang seumayang that? Keupeue tanyoe tapeugah droe hamba Allah Taala meunyoe maksiat keu Allah Taala siang dan malam? Kiban cara Islam nyang na bak geutanyoe? Adakah geutanyoe tapeugah droe Islam untuk memudahkan melakukan kejahatan? Pat tarumpok kaedah lagèe nyan? Nyang ka teungku ka keuh, maka bertobatlah. Jadikan media dan apapun yang ada pada kita untuk berhijrah membela agama Allah. Mulai malam nyoe, tanyoe berusaha apapun yang telah Allah Taala berikan kepada kita, mari kita bawa kepada hijrah yang benar dengan menyelamatkan agama dengan sebenar-benarnya. Insya Allah. Terima kasih. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum, Abiya. Lôn keuneuk teumanyong. Abiya, saya mau bertanya tentang fitnah dan apa yang sebaiknya kita lakukan jika kita difitnah orang. Nyang gèt, tanyoe ka ifitnah igoe, ipeugah ata hana-hana. Peugah nyoe, ipeugah jih, tudoh meunoe, tudoh meudéh, tapi hana tanyoe. Meunyoe teukeudi na bagi, ata itudoh nyan, berarti tanyoe ka ibuka aib tanyoe lé gob. Ék jeuet buka aib gob, hanjeuet. Man pakon meunyoe tabuka aib gob, peue keujadian? Allah Taala geuyue peugah bak Rasulullah, beurangkasoe mantong nyang membuka aib ureueng laén, sigohlom maté ureueng buka aib, han geupeumaté lé Allah ureueng nyang buka aib gob, keucuali geupeurasa lé Allah Taala lagèe aib nyang tabuka ata gob. Hana bak geutanyoe geujok bak aneuk teuh, sigohlom kiamat geubalah lé Allah. Dan mupat, fitnah, ghibah, namimah nyan luar biasa dosa. Sampai Nabi watèe geutanyong lé sahabat, "Ya Rasulullah, seberapa besar dosa ghibah dan namimah?" Nabi neujaweueb, "Leubeh rayeuk dosa namimah deungon dosa ghibah dibandingkan deungon ureueng meuzina." "Al-ghibatu akbar minaz zani," Nabi peugah. Meu-upat leubeh raya daripada dosa zina. Pakon meunan, ya Rasulullah? Meunyoe na ureueng lam donya nyoe ka dimeuzina, insya Allah meunyoe item tobat biet-biet kareuna Allah, geupeumeu'ah lé Allah, kareuna nyan pribadi jih deungon Allah. Tapi beda deungon ghibah. Ureueng meu-upat, ureueng fitnah gob, han geupeumeu'ah lé Allah Taala, adak tatobat beurangkaban tanyoe tukang fitnah, tukang meu-upat, meunyoe gohlom dipeumeu'ah lé ureueng nyang taupat ataupun tafitnah lé geutanyoe. Nyan keu nyang peubuet salah. Nyoe lé geutanyoe nyang ka ifitnah igob, na ureueng tanyong, bagaimana caranya kita menyikapi ataupun apa yang mesti kita lakukan di saat kita difitnah orang? Meunyoe bak lôn neutanyong, maafkan orang yang telah memfitnahmu, maka Allah akan menyelamatkan kamu daripada fitnah dunia dan akhirat. Tapeumeu'ah ju keudéh, Abiya, peumeu'ah ju keudéh. Ata ifitnah nyan, ifitnah ngon hana ifitnah di lagèe nyan. Ureueng meuiman adalah orang yang diajari untuk saling memaafkan. Adak han ék teungku payah tapeuék. Sakét that até teuh han ék kujak peumeu'ah nyan. Uroe nyoe han tapeumeu'ah, uroe kiamat masalah. Geutanyoe peureulèe beumeu'ah bak Allah. Geutanyoe dum salah bak Allah. Kita sangat membutuhkan keampunan dari Allah. Kenapa susah sekali kita memaafkan orang lain? Gadôh peutimang ide, peutimang prinsip. Ilôn meunyoe lagèe nyan jak kheun keu lôn hana kupeumeu'ah. Sampai ngon maté ku kuingat. Sampai ngon uroe kiamat hana jan kupeureumeun ata nyan. Ngat tangieng singoh uroe kiamat sawa salah. Hana peue tajak ngieng ku. Malaikat nyan han salah geuteumulai. Maka, nyoe nyang teumanyong nyoe, apa yang mesti saya lakukan, apa yang mesti kita lakukan di saat kita difitnah orang? Cari orang yang memfitnah, berikan uang yang banyak, ucapkan terima kasih. Nyan meunan geupeugah lam hadis Rasulullah, "Ahsinu liman asa'u ilaika." Berbuat baiklah kepada orang yang telah menyakiti diri. Nyan ban udeb ureueng Islam. Ka iteunak mama teuh, meudoa keu jih, ka han ék tabi péng, meudoa beupanyang umu, beu ék teumeunak lom beu. Pakon, geutanyoe geubri pahala lé Allah. Oh, meunyoe meunan droe ku keuneuk peubrok akai droe ku teunak ku lé ureuëng. Oh, nyan mita-mita teunak, nyan hana pahala. Artinya, berbuat sesuatu yang jadi rawan dalam fitnah, itu juga salah. Nyang penting tameugét-gét lah, nyan tapeugah panyang, panyang that. Manyang gét bagi Nabi neupeugah, putra nyang payah tapeubuet lé geutanyoe watée na ureuëng fitnah geutanyoe, "Ahsin liman asa'a alaika." Berbuat baiklah, balaslah kebaikan olehmu, balas olehmu dengan kebaikan kepada orang yang telah berbuat jahat kepadamu. Ék ngon han ék, Nabi meunan geupeugah. Meunyoe han ék, nyan kon salah Nabi. Tanyoe gohlom ék tapeubuet lagée Nabi peugah. Peue sabab? Karena mantong na desya kepada Allah. Tataubat lom. Assalamualaikum, Ambiya. Waalaikumsalam. Peue kheueh jeuet bak péng breueh nyang tapeubloe tabagi bacut sapo keu panitia nyang hana tulak? Tulak peue nyoe? Oh, beutrok-trok hai. Tulak titik-titik. Meutateupeue tan kiban tatulak titik. Karena jinoe ka le that panitia ngon ureuëng tulak kafarat, nyan di awak tan tulak jak cok hak zalim nyan. Hai meunoe ka cok-cok bing pucap dah. Man ék jeuet tacok ata nyan tapeubloe, dudoe péng weuek sama. Hai meunyoe ka tameurida-rida pakon han jeuet. Tapi meunyoe meukron awak laén nyan hana haleue. Nyan lé panitia, panitia nyang hana buet sapeue, gobnyan jeungoh-jeungoh sagai, panitia peubloe breueh, kon panitia. Nyang keureuja gob, nyang peubloe-peubloe breueh sagai. Eunteuk até weuek ka sama rata, nyan pih lakée idin. Pih lakée idin bak ureuëng nyoe, kiban jeuet taweuek sama teuma meunyoe ipeugah kiban meunyoe dum na icok hana ikhlaih ibu. Tapi han teutem lagée jih jok pih ukeue han ipeugah lé geutanyoe, nyan pih cukup wilayah. Ha, tameujeuet-jeuet jih beudé baju-baju tahu. Assalamualaikum, Abiya. Waalaikumsalam. Sidroe ureuëng masbuk watée geudong lam seumayang, roh geubaca doa iftitah. Lheueh nyan barô geubaca Fatihah, hana habéh geubaca Fatihah, teungku imum ka geurukuk. Oleh si masbuk geurukuk cit atau neurukuk cit, peue sah seumbahyang gobnyan? Meunyoe andai kata tanyoe teulat trok teubak seumayang jamaah, tanyoe masbuk rakaat. Ureuëng awai, di teungku imum ngon ureuëng awai ka geudong, ka geuseumayang, sikarab geurukuk, hai tanyoe ban trok teuh, roh tameulalée deungon sunat. Ha, ban lheueh tatakbiratul ihram, Allahu Akbar, tabaca treuk Allahu Akbar kabira, walhamdulillahi katsira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Abéh doa iftitah, baru tabaca Fatihah, baru trok bak Ar-Rahmanir Rahim, Allahu Akbar, teungku imum geurukuk. Meunyoe andai kata hana tabaca doa iftitah, abéh tanyoe tabaca Fatihah. Teutapi tasengaja han tabaca Fatihah, tajak baca doa iftitah ilée, tatinggalkan nyang wajéb, tajak cok nyang sunat. Keusimpulannya, lheueh geu-iktidal lé teungku imum, itanyoe barô abéh Fatihah, tarukuk geutanyoe teungku imum ka geubeudôh, nyan itanyoe han seb rakaat. Pakon? Mutaaddi dengan menyahaja membaca yang sunat. Karena meunyoe ka taniet ikot imum, mutabaah teungku imum wajéb. Watée mutabaah ngon teungku imum wajéb, berarti nyang jeuet keu reuloh wajéb, nyang sunat nyoe bék tapeubuet. Kon meunan, Nabiya, ilôn hana kusaja, teuma ka biasa, watée lôn seumayang doa iftitah nyan lôn baca sabe. Ka kheueh roh meubaca aju sabab biasa cit lôn baca sabe. Dudoe lôn thée, teungku imum ka geurukuk, ilôn Fatihah gohlom. Sama cit. Berarti itanyoe roh tajak peubiasa, nyang ata nyan han geubi peubiasa. Tatamah rakaat. Ha, nanti ka lheueh saleuem treuk, tatamah rakaat saboh treuk ataupun dua boh dub-dub nyang tinggai. Yang selanjutnya, Abiya, bagaimana cara menghadapi orang yang saling menghasut dan mengadu domba sesama manusia? Na ureuëng lam donya nyoe buet geuganyan lat-lat mirah ruwang. Ha, gadoh peuplueng-peuplueng haba, haba ideh mé keudeh, haba ideh mé keudeh. Asai ka geupeugah haba gobnyan dawa ureuëng rata sagoe, pake ureuëng rata lungkie. Kiban tahadapi lat-lat mirah ruwang, tapeuijo ruwang nyan. Nyan bèk lé mirah. Artinya, meunyoe ureueng ka mangan intan nyan, nyan cit roh sabe-sabe. Man pakriban cara, nyoe ureueng nyang tukang bawa fitnah nyoe, peue teuma hana laba geuh nyan. Hai laba hana laba geuh nyan, asai kayém paké gob ka seunang geuh. Maka balasannya, naudzubillah, neraka. Cuman lé geutanyoe ureueng laén, nanti tadeungoe gobnyan jak mé-mé haba kiban tahadapi. Tapeugah, "Hai, mé neujak meurumpok ngon lôn, bèk na peugah keu gob, mé kudeungoe lôn. Mé beungéh ka keuh." Alah, ikah nyang kupeugah pih hana kadeungoe, neujak peugah bak laén dah. Bèk tatueng keu meusidroe, kon lheueh buet gobnyan sadar keudroe geuh. Nyang keu meunan cara tahadapi laén, tapeugah ngon. Sabab meunyoe até tadeungoe, tapeuet tak hana mangat, bak tapike hana mangat, meutaduek tadeungoe treuk. Roh geutanyoe ureueng bantu ureueng peubuet maksiat. "Man a'ana 'alal maksiat, fahuwa maksiat." Ureueng bantu ureueng peubuet maksiat, maksiat. Meunyoe ureueng nyan geutamong nuraka, itu nyang tatamong cit, kan bèk. Kiban cara tahadapi, bèk tapeureumeun geuh. Bèk tapeureumeun lam bah gobnyan fitnah beuh. Tapi masalah peue laén bèk tapeureumeun. Sabab nyang hana tapeureumeun bak-bak masalah peue laén, nyan brat laju-laju masalah. Nyang bèk dan bagi, hana geupeurunoe tanyong bagi. Nyang terakhir, lôn neuk tanyong saboh peutanyaan, Nabi, kiban cara tapeu-istiqamah droe dalam taibadat. Dan bèk lé geutanyoe uroe-uroe rhot dalam buet maksiat. Nyan peutanyaan nyan adak lôn, lôn tanyong cit bak droe lôn. Kiban cara tapeu-istiqamah droe beuna dalam keubaikan dan beurutin beuaman. Göt lé siat, óh lheueh nyan ikleb lé lom meunan-meunan keuh. Nyoe bèk lé kleb-kleb teuh. Beugöt laju kiban cara. Hana tatu'oh peugah cara nyan bak ureueng nyang gobnyan han that geupeucaya na nuraka, na syeuruga. Ilôn lôn peucaya na syeuruga, lôn peucaya na nuraka, lôn peucaya na uroe kiamat, lôn peucaya na azeub kuburan, lôn peucaya na keumatian, dan lôn yakin lôn that-that Allah Taala na, Nabi Muhammad beutôi. Tapi, lôn bak masalah ibadat nyoe kadang jeumot, kadang hana, meunan cit bak buet maksiat, meunyoe paih-paih ngon kupeubuet lom. Nyoe kon hana tamupat, han seb ngon. Meunyoe hana, meunyoe seb ngon, meunyoe paih ulèe teugurèe-gurèe taupat. Arti jih, lé geutanyoe hana meurasa teumakot. Nyoe keuh nyoe nyang geukheun belum hadir rasa takwa dalam hati. Gohlom na takwa, makanya geutanyoe roh tapeubuet sabe-sabe meunan. Soe nyang yakin ibadat, beuyakin geutat-that dan trok tingkat ikhlas. Siapa yang sangat percaya dengan keyakinan yang benar terhadap perintah Allah, pasti orang itu mampu. Tapi, sukar membicarakan syurga dan neraka. Sukar membicarakan tentang persoalan kiamat dan kematian, azab alam barzakh serta nikmatnya bagi mereka yang belum benar tentang iman. Nyoe sama dengan teungku ka payah taék beuet tauhid lom. Lheueh taék beuet tauhid ka payah taistighfar, tameuseulaweuet, beuleu lah tapeubuet keubaikan. Bèk lé geutanyoe tapeubuet keubaikan meunan-meunan. Nyan sama dengan han meutamah keukuatan. Ketahui olehmu, sesungguhnya untuk menambah istiqamah itu, menambah kegiatan istiqamah dalam beribadah, nyan kadang-kadang geutanyoe payah tapaksa droe keudroe. Wajéb tapaksa droe beuteutap dalam ibadat, wajéb tapaksa droe untuk takeubah buet maksiat, kareuna leubeh gét tapaksa droe bak ibadat daripada geutanyoe taduek biasa-biasa mantong, tabiarkan diri geutanyoe maken siuroe maken toe deungon azab Allah. Nyan sagai-sagai hana gét, itu bunuh diri namanya. Rawan. Bèk tameungon. Ngon-ngon nyang memang geutanyoe asai tameungon ngon jih, tapi rhot lam desya. Bèk lé tameungon lé siat. Kon tameuputôh-putôh syara. Bèk tameurumpok ngon jih. Peugah haba lagèe biasa. Nyan geutanyoe pat keuh. I rumoh ku nyang pat. Ka teubiet keunoe. Ikei beuo ku teubiet. Sakoe dua kah nyang rhot tapeubuet desya lom treuk. Kon nyoe uroe nyoe bèk tapeubuet desya, hana kuat peudeh. Ikei meunyoe teukeudi meunyoe meurumpok ngon kah, teutap meunyoe kon kah pakat, kupakat ilôn. Sabab meunoe, tanyoe paih that jeuet peuteumon dua teuk. Nyang meunyoe meurumpok ngon jih teutap tanyoe na desya. Nyan tapeugah, tanyoe leubeh gét dua teuk bèk tameurumpok, tapeugah haba, tapeugah haba ngon api mantong. Ha, dan bèk tapeugah haba treb-treb that. Meunyoe pih ka desya teuh lom ka treb tapeugah haba. Artinya jaga diri. Semoga bermanfaat. untuk malam nyoe tapadai 'oh noe. Wallahu a'lam. Jumlah infak nyang ka teukumpol nyoe pat bak keureutah nyang ka meutuléh, jumlah sumbangan untuk BMU WPU dari Gampông Meunjé 7, Pirak Timu, nyang sudah teukumpol, meunyo na neutamah, neutamah aju bak panitia, tapi nyang ka na nyoe pat na 1.817.000 rupiah. Ha, nyoe mandum lôn bri laporan bak ureuëng droe nyang na di sinoe, jumlah seudeukah nyang ka teukumpol bak acara pengajian malam nyoe untuk peugöt rumoh BMU dan WPU, rumoh fakir miskin ataupun orang yang membutuhkan, siapapun umat Nabi Muhammad, sebanyak 1.817.000 rupiah. Ateueh infak seudeukah droeneuh, kamoe ucapkan banyak-banyak terima kasih. Semoga kehadiran geutanyoe malam nyoe na manfaat, na rahmat daripada Allah, dan nyang tapeugah malam nyoe beujeuet keu amalan geutanyoe pribadi. Nyang peureulée taingat, pelajaran geutanyoe pokok malam nyoe, kita siapapun mesti berhijrah kepada arah yang paling baik, caranya dengan memperbanyakkan ilmu agama. Terima kasih. Wallahu a'lam.